Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 28 tarík, 1 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorá muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorá muúntun audio liyóre hotá hoó foredde, aññí ekkána gorí foñtá sóforot así hísabe onorá muúntun kessú zoruri hóbor hoó forer. Onorá muúntun baçí gorí kessú hotá hoibolla hoiyóre onorá muúntun házir óiyi. Acá gorídde fottí uggúa Ruáingga zati onorá fúni zaiba buli. Tóile ehónor mazé añárár Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagiye hondilla gorí añárár Ruáinggare zulúm gorédde onorá ekkána gorí fúni só. Zennán niki añárár Mongdu asé, Mongdu toónor mazé zennán Siddafarar bazar asé, Siddafarar bazaror mazé giyói de foór din, yáni 26 taríkor din, uggúa juan hoicca fua Folostinor bazu findíyoré bazarot giyé hénkoi Mog terroristor torfóttun dóri felaiyóre, ehónor mazé zennán Feramfuru Nemre Kró asé, Nemre Krór mazé lizaiyóre beci gorí, beci zulúm gorér hoódde héndilla fúna zar. Ar manúic híbaré, fua híbaré dóri fúañti fúañti taráttu fuawáttu fusár goijjé dé, yé bazu ibá kinnó sóntu hoçé faiyós hoói fusár goijjé. Fusár gorónor baade manúice sóiyi sóiyi dehá diyé Dargofarar bazarottú zattú loiyé, hé uggúare dehá diyé zaiyóre duainnaré cóño dóriyóre taráre ehónor mazé Nemre Sólommo Nemre mazé lizaiyóre beci zulúm gorér hoódde héndilla fúna zar. Yáto tará mari félaibóu, zinta eri dibou de yían dahá nozar, kiyólla héen hoilé giyói de hailla 27 taríkor dino manúic híinoré súraibolla héndilla tarár bái beradar egana guccí giíl de héndilla hóbor faa giyé, tará Moge eri nóde. Tóile añára Ruáinggaye Islam dórmo mani de yíanolla náki zulúm gorédde, náki añára loi tará loi honókkan target asé de zulúm gorédde yala onorá buzí faror. Iín de asé añára loi tará loi honó ducconi asé de no, honó kessú asé de no, añára mothé Islam dórmo mani de yíanolla buli azi añáráre Moge edún zulúm gorédde. Noóile uggúa Folostinor bazu gaat diyé hénkoi zodi ki Arkanor mazé Folostinor bazu findí solafira gorí nofaredde óile, añárár e Ruáinggare hítara cánti dibou de, cánti Arkanor mazé táki faijjón de yían onorá hondilla gorí buzór. Añárár kessú Ruáinggar murubbi ókkolé aijjó uddún hoóde añáráre Arkan Armiye azazi dibou, Arkan Armiye cánti dibou héen hoiyóre aijjó añára Ruáinggar bútottun kessú kessú murubbi ókkolé hoódde héndilla fúnir. Kintu onorá bídibi iín nodekó de náki, hotá iín nofúno de náki hondilla de, yían añáráttu zana nái. Hás gorí zetará Arkan Armir uore acá goródde asó, Arkan Armiye tuáñráre dec loi dibou hoói báfa sinta goródde asó, onorá hóbor iín soó. Arkan hoóde zaga híanor mazé Islami uggúa bazu, mosóit maraha uggúa bazu de gaat di zodi ki nofaredde óile, tuáñráre hítara hondilla gorí azazi dibou, tuáñráre hondilla gorí hítara cánti dibou de yían onorá buzí faror. Mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga bái boinain, onorá yó mumikká thaimor mazé Arkanor mazé añára Ruáinggare Moge dec azad gorí añáráre azazi gorí rakíbou de yían búl óiye no báfiba. Añárattún ekkán rasta asé de, mari loon baade añára maijjí héen hoilé tará baade añáráre decótta hoói mani loibóu. Fúañti añára tákiyum, tuáñra Islam dórmo mano, añára Boddú dórmo mani, héen hoiyóre añáráre rakíbou de. Nótokile añára zodi ki tará dec azad goríbou, añáráre azazi báfe lizaibóu héen hoilé yían bilkúl búl. Tóile báiyain, aró fúañti fúañti Bútidongor mazé yóntun ek cátta, dui cátta añára Ruáingga juain fuain ókkol bicí bicí tará dóri dóri loigiyé goi. 8 bosóijja, 10 bosóijja fuain ókkol dóri dóri loigiyé goi, Mog bagir mazé training dibolla, Mog bagir fúañti tará larái goríbolla hoiyóre tará loigiyé goi. Lizonor baade kintu añára Ruáingga sairgúa bái tará duk bordac gorí nofariyóre, tará ocánti gorí mare, training de hoói hoói, tará meçi kurabar, gas haçabar, tera ókkol bañdábar, larár gañt ókkol kurabar, etará de asé híin bordac gorí nofari, añára Ruáingga sairgúa bái híntun suri gorí aigiyé goi. Iín Bútidongor hotá. Toi Mog bagir bútottun sur gorí aiyóre, tará sur gorí hoçé giyé de hoói no fare, sur gorí dá giyé goi. Tará gór foijjonto yó no za. Tóile taráre Moge tuaiyé, tuaiyóre tuai nofonor zoriya tarár femilir mazé foijjonto foóñiccé goi, femili foijjonto aiyóre tará manúic hín tuaiyé, tuai nofa mottón tarár fara híyan guñçar manúic uçí zate goi. Ratiya ai fottí alda rastar alda alda tará zasé sainbord ókkol di giyé, di diyé dé fara hínottú manúic uçí zagói enkoi. Tóile híyanottú manúic beggún uçí dháke oinno fara asé dé híinor mazé zai táikke. Ehón tará Bútidhongor mazé yó héndilla gorí zulúm gorér, kessú kessú noóiya elzam ókkol di diyóre. Ei manúic ódun táiyoi, tuáñra híinor lukar raikkó dé héen gorí tará fara thiañ tulí der. Ar héndilla dóri dóri Malaysia dibálla hoó der. Boóut dhoilla bodhoilla tará zulúm ókkol gorér ei Ruáingaré loiyóre. Tóile mor Ruáinga bái boináin, mor murubbi ókkol, onorá fottí ezzone decór hóbor báttiri rakíba. Hás gorí añár Ruáinga maa boináin baf báiyain Arkanor bútore asé dé ínolla dua goríba. Aró fuañti fuañti soó, ei Mongdu, Bútidhong, Ratidhong, aikká fottí Arkanor mazé 17 wán town asé dé íntun 17 wán townottún manúic ókkol hétara Malaysia foóñsa dibou hoiyóre kessú manúic ainníl, giyói dé hailla hoilám Thailandor mazé 60 zon háñsa háñsi Ruáinga dóra háiye. Tóile giyói dé hailla abar Malaysiar mazé góledde héndilla Malaysiar mazé yó 20 zon háñsa-háñsi manúic dóra háiye hoódde héndilla fúna zar, añçar laine manúic aiyédde. Iín honó bullu aiyédde héndilla dóijje dé noó, héndilla añçar laine Thailandor hé buli suru gorí border cross gorí góledde héçe 20 zon lóti Ruáinga Malaysiar mazé yó héndilla dóra háiye dé híyan zana giyé. Tóile etarár hotá mozin buzá za dé, óde óde Moge hín bola zuri gorí duñra dedde. Añára de asé yar age Ruáinga ókkolore mana gorítam, ó Ruáinga mor maa boináin baf báiyain, onorá nuaiccó Malaysia aibolla, Thailand aibolla, Indonesia aibolla nuaiccó héen hoitám. Tóile ehónor mazé taráre maná goríbar nái. Tará aiyédde noó, taráre niyala dedde. Uggúa maincóre zodi ki górottú dhékka mari duaror baár kúle niyala dile, manúic íbaye zodi ki wabes góror mazé gúli nofaredde héen hoilé, honó mikká, honó góror mazé háñcot zaiyóre tákibolla baddó hámaka táka foribó. Añára Ruáingar hálot ehón héndilla óigiyoi goi dé, zettór mazé hétara Arkanor mazé táki nofare, taráre dhékka mari niyala der. Taráttu honó surotor uore honó mikká zaiyóre háñcor mazé óile, lati maille yó zaiyóre tákibolla híyan tará rasta híyan basí loiyé dé eriya. Tóile yíano añárálla beci ekkán ocántir hóbor. Ei Ruáingare Arkanor bútore tákite noder noder. Kessú asé dé íno tará dóri lizar. Baade yó tará e thiañ túra múra thiañ uddá di nofaillé mottón hér decór bútore refuji banaiyóre hodún zulúm gorí rakér soó. Baade yó añáráttu Arkanor mazé zaiyóre táka hoóde yían beci muckil héçe. Añára Islam dórmo falon goríbolla kessú norakíbo. Islam dórmo lukún falon goittó nodibó. Arkan hoóde zaga híyanor mazé zodi ki Moge hókumot goredde óile. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, ar Bangladecór muhajir kemor babote kessú onoráre hotá hoói. Bangladecór muhajir kemor mazé yó óde óde héndilla dalal ókkole mili Malaysia aníbolla buthor laine manúic ókkol tará faáror bútore liza liza eri dola gorí gorí raké. Yar age yó héndilla cót háñsa háñsi manúic e Bangladecór hókumote dóri óri dalal cóño dóri felail. Héndilla giyói de hailla yó óde óde 14 zon Ruáinga dóra háiye Bangladecór hókumotor fulicor átor mazé. Tóile iín ó Malaysia edde manúic, éçe 14 zonor mazé fañssúa bidiyain manúic, sairgúa gurafuan manúic, ar argín beçain manúic, hoccadde beçain manúic, dhoóñr dhoóñr manúic. Tóile fúañti fúañti tará dalaló tin zon dóra háiye, kulahal mili 17 zon manúic hókumotor átor mazé dóra háiye Bangladecór. Hétara zendilla kanun mode zendilla sáñza aiyé, manúic besoiya, manúic fásar goróiya, zendilla sáñza aiyé, héndilla gorí dalal híinoré sáñza dibou hoiyé. Ar manúic híin ze manúic híin tará Malaysia aibolla hoiyé, Malaysia aní dibolla hoiyé dóri loigiyé, etarár torfóttu yó óde óde héndilla interview goijjé dé, hotá fusár goijjé dé, héçe hotá mozin buzá aiyé dé, taráre yó óde thiañ loiyéri, kiyóttu 4 lak, 5 lak, 7 lak, 10 lak, zar zeddúr faiyé, zeddúr thiañ loi loiyéri, Malaysia aní dibolla hoiyéri, tará eddók eddók thiañ agilla yó félaiyé, taráre héndilla faáror bútore rakíl, taráre dóra háiye, taráre aijó hókumotor átor mazé bon asé, taráre ki górot foóñsai dibou, taráre hondilla goríbo de yían aijó tará faisala nógoré. Acá gorí de onorá hotá yíano buzí faijjó. Ar mor báiyain, mor murubbi ókkol, Bangladecór muhajir kemor mazé aijó maramari, haçahaçi aijó nohomer. Kiyé hoóde dahá zadde añára iyóntun giyói de 2024or 12 macor 25 tarikká zennúa tará eggúa ettefak ói giyói buli hoiyóre eggúa miting goijjíl. Ibár mazé añára buzíto laiggílam de, añára Ruáingga beggún ettefak ói zaibói zedún tonzim ókkol asé hénni. Kintu dahá zadde noó. Ehónor mazé iyóntun ek mac anik, ek mac hañsá-hañsí lóti cánti mikkama accíl, kintu ehónor mazé dahá zadde tará beci maramari soler ódode. Kiyé hoódde ARAr fuainde ARSOr fuaindére marer, ar kiyé hoódde ARSOr fuainde ARAr fuaindére marer. Kintu héçe añárar zenní freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, hítara Arkanor bútore nái, Bangladecór kemor bútore nái hísafe taráttu honó baza nái, tará de Arkanor bútore otometik accíl, asé, tákiboi incálla. Tóile hétarallá honó baza nái ehón. Ehón dahá zadde oinno zennún tinnúa tonzim asé, Islami Mahaz, ARA, RSO. Étara eppúra cántir mazé nái. Mor báiyain, tuáñrare añára hoitó lagiyum de, tuáñra Bangladecór kemor mazé tákor, táko na, tuáñra endilla gorí tuáñra maramari di, engori fúrai zor goddé ekzone ekzon guli mari zula niyala felor, suri gola diri fet niyala felor. Eto dhoilla bodhoilla ken gorá cúru goillá de bazi ókkol, báiyain ókkol. Acá gorí de onorá Bangladecór kemor mazé ze tinnúa tonzim tuáñra tákor bicí din lóti, 1942 ottú lóti RSO hoóde yó baindé de, tóile Islami Mahaz asé, ARA asé. Tóile tuáñra híyalottú Bangladecór hégulo tákor, Bangladecór hégulo tuáñra zenní dhaái ókkol asó, tuáñra óile cánti táko, tuáñra ar zonoré zulum goríbolla rasta híba no goijjó, tuáñra mari gorí koumor muntu, duniyar muntu uán sabut no goijjó. Ruáingga zati hoóde híba bicí hóraf, Ruáingga zati hoóde híba dhaáñt. Yián onorá sabut goríbolla kucíc no goijjó. Zodi ki koumor cánti tuáñra soódde óile, tuáñra hoijja no dile fúrai giyé goi. Ze Arkanolla ham gorér, tará ham gorér, ze maramari gorér, tará maramari gorér, ze holom loi gorér, tará holom loi gorér, bisar tuar de, tará bisar tuar. Tuáñra zeto mazé koumolla kessú faida gorí no farór báiyain, tuáñra koumolla luksán goríbolla yó kucíc no goijjó. Tuáñra zenní Bangladecór kemor mazé gorór, iín de asé añára Ruáingga fúra komiunitilla buli hoiyóre, yián ekkán dhoóñr luksánor. E Ruáingga iín hóraf, zar gussó te há, zar báiyoré te mare, átiyar estemal gorí ebbar ebbar guli marer héen goillé, yián ekkán dhoóñr hotá. Tóile duniyar muntu zodi ki añárattú gom zahér gorá forer héen goillé, age añára báiye báiye maramari gorí dibáre bon gorá foribó. Acá gorí de mor báiyain ar mor murubbi ókkol onoráre aziya kessú hotá añí buzái faijjí. Aziya añí baçir mazé hotá fúrai dir. Hás gorí añár hotá fúnoiya ar soóiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.